Arkadaşlar diyorsunuz ki kesin bu zamanda niye video yok? Arkadaşlar hastayım bu arada. Kaç gündür hastayım. Grip ilacı şıdır. Hepsini halletmeye çalışıyorum. İyileştiğimde de söz Minecraft, Roblox oyunları gelecek. Arkadaşım dedi PUBG ile biraz da sil bari dedi. Human Fransa'yı dedik oynayak dedi. Tamam dedim. Yani şu anda kaç gündür yataktan kalkmıyorum arkadaşlar. Kendimi sıcak tutmaya çalışıyorum. Ekmeğe gidip direkt geri yatağıma dönüyorum. Çünkü arkadaşlar harbi çok pis hastalandım. Her dakika başı burnum akıyor. Öksürüyorum filan. O yüzden videoları bugünlük ara vereceğim. En son videoyu ne zaman attım ben en son video 8 gün önce video atmışım. Short bu belirsin kaç gün önce attım. 17 Ocak'ta attım. Arkadaşlar bu arada harbi hastayım. Hastayım arkadaşlar. O yüzden ben yani çekemiyorum. Arkadaşlar. Bak, saat gece 20 yani saat kaç oluyordu? Saat 8 şu an arkadaşlar. Şarjımı doldurmaya çalışıyorum. Arkadaşımla oyuna gireceğiz. Biraz o yüzden arkadaşlar videolar ara verildi. Bunun bilgisini vermek istedim. Şu anda duyuyorsunuz. Sesi biraz kötü geliyor hasta olduğum için. Lütfen bunu anlayışla karşılayın. Videolara yakından başlayacağız.